Kenaka bobak raja ka tong sopnai sini already sini kaisa team sopojak tongo sini senior team kahe tongo sini em ro bobak sopojak tongo ni sing khana hoka bobak ra busung lamsonan bobo already aja go prosto dungja abo bele hambai jeng saiman ka ba no khana norbo jeng thangnai 27 tarik sibi lamlai bini sini tripura ni sibi tapusar de jeng dilli kasakasi sopojak haibano sini presiden YTP presiden bini sak sisa hamani bagai bo tini sungai bangsa family ya happen bo tini bo kenaka bo Delhi bo faisok wajak bo kubun lama tiki bo thang soija angka ba hikeno ajaga gobang ma sini jara youth rock বিশেষ kainai 27 tariko jara sungai bangsa family ya bor bo tini ano onek jon phone khaikya gobang ma bor ro je sing Delhi bo sabai communication khainai nei aba hikena sini je Delhi unit ni president sini YTF ni James Deborma ang bini contact number of Luiro bakha je khaisa bojar pro gaba hikena jagawo sini Ambedkar kaisa aro hostel dongo ga jagawo sini thotai rok bebang arrangement ingjak samung rok sanga jagawo thanggono sanga jaga sai malainai sini overall sini management ba sini arrangement ab belekeno kaham kana jaga khaijak dongo abon beko wanna krei dam khaba jeng obono sing sananu songo sini jaga khlainai je thajing singmani sini YTF rokno biশেষ khlai priority rojak koni akok kabo haino je bubagra babono nayo je sing jara young blood biশেষ khlainai sing jara sikla boys ni borok sini je young blood bai sing Delhi jodino khorang tisaka gai sini bishas bubagra ni bishas je sini great development je sing nangi tomoni je sing sanai tomoni abo Delhi ni sarkar sini Narendra Modi Amit Shah bo makhna nai abo hikaise bini bishas tongo aboni bagai YTF rok belaike bo priority mani abo hikaise sing nukjago even abo hikena sing bubagrani je asano abo hikena sing sini samung bai sini khorang tisama bai sing Delhi bo sing Tripura simia sing tabo lamo bo ma hikena sing dotono khatung khajaklai sini bubagrani khorang no bini je bubagrani mungno sing long live flying sing dotono siriklai thanchaklai sing phailai tongayo Delhi thangibo sing abo hikena sing khlai phunungnai YouTube ni proti ani tongo moni bagai angno ni bisiti kaunu kotana muchungo ang hai jara phaimia tabu bosini Tripura tongi tongnai borno bang koinai social media ni bisiti fan narok dode nugi tong haka abono narok support khlainyang to tan bega sing belai ojaro nangi tong kasini gere Tripura sini last hope abono tongsio moni bagai sing jotono tabu thanchangna nangsinai thancha khainai oro phaimia pano somai baksa nogo tongse tipano somai baksa thancha khainai korang yasagi tong songnani bagai norni thani bang narne sini takutei bujon thani bo koimung narang